Stresli misin? Ya da morali mi bozuk? O zaman at kendini bir kedi kafesine. Japonlar bu kafelere yoğun iş gününden sonra resmen terapi niyetine geliyor. Kedilerin yanında vakit geçirmek stresi azaltıp insanı rahatlatıyormuş. Bu yüzden Japonya'da bu kafelerden çok var. Madem Japonya'dayız biz de Japonlara ayak uyduralım dedik. Akihabara'da erkekler teknoloji bakarken biz de kedi kafesine girmiş olduk. Peki burada kim patron? Tabii ki kediler. Özellikle kucağımıza almak yasak. Ama onları eğlendirmek için varız. Kedi maması ya da dondurma alıp bu kedilere adeta rüşvet veriyoruz bize ilgi versinler diye. Bu Japonlar çocuk yapsın, çocuk baksın ya aynı şeye gelmiyor mu diye tam düşünecektim. 2 yaş sendromlu kızım geldi aklıma. Neyse, kedi kafesine devam etsinler. Japonların bir bildiği var demek ki.